Halo teman-teman semua, kembali lagi. Hari ini lagi di proses pengangkutan tebu atau panen tebu orang di Cara. Dan saya lihat sekarang sudah maju sekali. Ya, sekarang sudah pakai mesin, namanya mesin pengangkat tebu ini. Lihat nih, di belakang saya. Inilah prosesnya tebu-tebu yang sudah ditebang itu diangkut naik ke mobil truk mengangkut ini. Wow, lihatlah. Ini adalah area yang sudah ditebang. Ini adalah tebu-tebu yang akan diangkut lagi. Teman-teman, tebu-tebu ini siap untuk di pabrik, diolah lagi menjadi gula, pabrik gula. Oke, salah satu tebu yang sudah ditebang siap diangkut. Tebangnya sepertinya masih tebang manual ya, masih menggunakan manusia untuk menebang. Tapi ya seperti lihat di belakang, angkutnya itu sudah, untuk angkat itu pakai mesin pengangkatnya. Lihatlah ini tebu-tebunya. Nah,